Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv los qhia txog uas vib thi hais tias yus ua kab ces poob lawm, yus ua lub kab ces sib cav Honda Wave no yom, yus ua kab ces poob lawm yus yuav ua li cas tsheb thiaj nrov yom. Cov no no mas yus rho txoj xaim nws tsis nrov na, yus muab txoj xaim rho xwb nws tsis nrov, yus yuav tau toj thiab. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj coj nej sawv daws los saib hais tias peb yuav ua li cas lub tsheb thiaj nrov yom. Nej kov lab ni xub xwm nyob tom tej tog kev los muab kab ces tsheb ua poob lawm ne, yus yuav ua li cas na. Yog li ntawd hnub no thiaj coj sawv daws los saib hais tias nws yuav ua li cas yom. Yog li ntawd peb sawv daws saib ua ke mus seb nws yuav zoo li cas na. Peb yuav tau hle lub pob tawb no tawm na, hle sab no tawm tso li na. Hle li no tawm tag ces muab li no tawm hlawv kiag tso. Thaum zoo li no ces hle li no tawm na, tshem li no tawm ces los saib hauv no. Saib lub pav ntawm no, ces nws yuav muaj ob lub na, muaj ob lub xws li ob lub hauv no yom. Yuav muaj ob lub no. Cov tsheb thuaj pais mas tej zaum ib co mas koj rho mas nws rho nws nrov, tab sis mas lub no nws tsis nrov. Ces yuav tau muab ob lub pav no, nws muaj ib lub pav yog xim ob txoj xwb, muaj ib lub pav yog plaub txoj xais yom. Yog li ntawd, thaum kab ces poob lawm no ces yuav tau los muab ob lub pav no hle tawm, muab rho tawm no mas nws tsis nrov na, nws tsis nrov, yuav tau uas hle tawm los coj los toj tshiab. Ces vib thi toj ces vib thi hle ces yuav hle no yom, rub no tawm tas, rub lub no tawm. Nco ntsoov hais tias tsis txhob mus toj rau txoj no na, yuav tsum los toj rau txoj hauv no thiaj li nrov. Txoj no mas yog txoj mus rau xab vim kab ces xwb os. Ces muab txoj no hle cia li no yom. Ces los saib ob txoj no, nws yuav muaj hais tias ib lub pav, lub pav thib ib no mas nws yuav muaj ob txoj xwb, xws li txoj uas dub dub thiab txoj liab liab no yom. Ho lub pav thib ob no mas nws yuav muaj uas plaub txoj na, plaub txoj yog uas muaj ob txoj dub dub liab liab ib sab no thiab txoj ntsuab ntsuab thiab txoj dawb dawb, dub dub dawb dawb no yom. Ces txoj ntawm no no ces yog uas ob txoj no ces yog cov xais xa nyas, cov xais uas tawm lej vaj lej ib lej ob rau saud yom. Ces yus toj rau qhov no ces tawm. Ces yus ua kom lub cav nrov no ces yuav tsum los tau toj rau uas txoj liab liab, ob txoj liab liab no ua ke na. Muab ob txoj liab liab no toj ua ke mas thiaj nrov na. Ces peb los saib ua ke yom, hais tias saib nws yuav toj li cas. Peb siv ob txoj xais fais no na, siv ob txoj xais fais no ces peb muab toj kom nws tawm, tawm kab no. Ob txoj no mas yuav tsum muab ua no kom tag nrho yom. Txoj no los tib yam nkaus thiab. Yuav tau muab toj qhov no tawm tso. Li no xwb. Ces thaum peb kiam tau ob txoj xais zoo li no na, kiam tau ob txoj xais zoo li no, ces yuav coj los toj rau qhov no na. Ntsaws no mas yuav ntsaws rau nram qab tuaj na. Vib thi ntsaws no mas yuav toj li txoj liab liab, toj xws li qhov no rau qhov no. Muab ntsaws li no rau hauv yom. Ntsaws no rau hauv nrhiav dab tsi pav kom khov khov, nrhiav dab tsi pav kom khov khov na, dab tsi pav kom khov khov phwj kom nws nyob. Ho txoj thib ob, Ces los saib ob txoj liab liab, txoj dub dub liab liab ib sab no na, ces coj los cev no rau hauv yom, coj mus ntsaws no rau hauv, ntsaws sab no rau hauv thiab. Ua no phwj kom nws khov na, kom nws khov nws nyob li no, ces laib lawm na. Ces ua li no xwb, toj li no xwb ces nrov na. Ib sim seb nws puas nrov li cas tso yom. Li ntawd los saib li, tsis muaj kab ce li na, saib no na, tsis muaj kab ce li, sim tiv seb puas nrov. Yooj yooj yim xwb, tsuas yog hais tias ua li no ib pliag xwb ces yus tau tsheb caij na. Yus nyob rau qhov twg, yus mus qhov twg no los yus tau tsheb caij lawm yom. Txoj xim liab liab dub dub ntawm no no mas yog lub qhov muag cig cig saum no na, cov lej ib lej ob los yog qhov muag xas nyas cig saum no yom. Zoo li no na, nws cig no yog muab txoj no rho lawm no ces tuag lawm. Ces nej yuav tsum toj no ces nej toj li no yom. Ces yooj yim xwb, ua yooj yim li no xwb kuj tau tsheb caij lawm thiab, kab ce poob los kuj tsis muaj qhov twg nyuaj lawm thiab. Yus tsis tau paub kho tsheb no los yus xav mas daws li no tom tej kev, yus ua li no tom tej kev xwb, tsuas yog nqa tau lus npiv xwb ces yus yeej ua tau na. Ces yooj yim xwb. Thaum zoo li no lawm ces rov qab pab koj rau xwb yom, rov qab pab koj rau ces nej mus txog no ces nej mam li ua, nej mus txog ces nej mam li mus rau hab kho tsheb, hab kho tsheb mam li muab kho rau nej los yog pauv rau nej. Ces tsuas yog yus rov qab ua vib thi li no xwb yom, ces ua li no xwb, yus pab koj tiav li no, yus pab koj tiav ces laib xwb na. Yooj yim xwb, txhua leej txhua tus ua tau, txhua leej txhua tus xav maj ua laib, nyob rau qhov twg liab tej li, nyob rau tej tog kev, nyob rau qhov twg los koj cov tsheb poob lawm tsis txhob mus ntshai, tsis txhob mus hais tias kuv tsis txawj kho tsheb ces yuav cab tsheb na, tsis txhob ua li ntawd. Qhov no yog qhia vib thi keb uas lub sij hawm xub txheem xwb. Leej twg ho nyiam no los ho nyiam li daim video kuv ua ntawm no, kuv thaij ntawm no no los coj mus kawm paub rau nej tus kheej, coj mus siv rau nej na. Li no xwb yom.